Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗсемпе республика министрӗсене ҫирӗплетрӗ. Правительствӑра ҫӗнӗ ятсем те пур. Чи сӑваплӑ профессисем вӗрентекенсем паян саламсем йышӑнаҫҫӗ. Утни сывлӑха упрама пулӑшать. Тӗнче шайӗнчи акцие Чӑваш Енре 1500 ҫын хутшӑнчӗ. Паян Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе республика министерствисен ертӳҫисене палӑртрӗ. Светлана Енилинӑпа тӗл пулнӑ май вӗсем бюджетри тӑхӑр уйӑхри кӑтартусене тишкерчӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта республика хыснин тупӑшӗ самай чакнӑ пулсан, юлашки уйӑхсенче лару-тӑру улшӑннӑ. Ҫапла майпа хыснари республика тупӑшӗ 3% ӳснӗ. Ку тупӑш налукӗ ытларах пуҫтарнине пула. Михаил Игнатьев социаллӑ тӳлевсемпе кӑсӑкланчӗ. Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ ветеранӗсем патне укҫа-тенкӗ вӑхӑтра ҫитет. Коммуналлӑ пулӑшушӑн субсиди палӑртнӑ чухне вара тарифсем ӳснине пула ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫекенсен шучӗ ытларах пулассине те шута илнӗ. Юлашкинчен Михаил Игнатьев Светлана Енилинӑна малалла та финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама сӗнчӗ. Строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ малашне те Олег Марков пулӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакансем хваттер сахалрах туянма пуҫланӑ пулин те строительство пӗлтӗрхи шайрах. Халӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсене ӑшӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Эрне вӗҫӗччен пур ҫурта та ӑшӑ ҫитмелле. Республика Пуҫлӑхӗн сӗнӗвне хирӗҫ Владимир Аврелькин экономика аталанӑвӗн, промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗн должноҫӗнче малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлессине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев республикӑна 250 миллиард тенкӗ инвестици илӗртмеллине каларӗ. 20 пин ҫӗнӗ пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Владимир Аврелькин тӗп партнерсемпе ҫыхӑну йӗркеленине каларӗ. Вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрасшӑн. Михаил Игнатьев Надежда Прокопьевӑна юстици министрӗн тивӗҫӗсене малалла пурнӑҫлама шанчӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклесси тӗп вырӑнта пулмаллине асӑнчӗ. Муниципалитетсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Надежда Прокопьева иртнӗ ҫулсенче консультаци пункчӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Ҫавна май уйрӑлакансен йышне те чакарма май килнӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ ҫинчен хушу алӑ пусрӗ. Ҫак должноҫра Владимир Иванов юлӗ. Владимир Николаевич ҫак самантра Мускавра командировкӑра. Чӑваш правительствинче ҫӗнӗ ҫынсем те пур. Сергей Артамонов паянтан ял хуҫалӑх министрӗ. Сергей Геннадьевич 2012-14 ҫулсенче Ҫӗрпӳ районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнченпе республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗ умӗнче ҫивӗч ыйтусем тӑнине палӑртрӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ пулнӑ Сергей Павлов вара ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ пулӗ. Сергей Мельникова халиччен унӑн ҫумӗ пулнӑ Сергей Шелтуков улӑштарӗ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех ҫак тытӑмра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ стажне физкультура учителӗнчен пуҫланӑ. 2012 ҫултанпа ведомство ертӳҫин ҫумӗ. Чӑваш Республикинче нумай енлӗ пулӑшу паракан 28 центр пулмалла. Кун пирки паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен халӑхӑн 90 проценчӗн нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма май пулмалла. Ҫак тӗллеве Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсенче палӑртнӑ. Паян республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан 27 центр ӗҫлет. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вулавӑшсенче, тепри строительство шайӗнче. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра вӗсенче 2000 ытла ҫын ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен шайӗ те ӳссе пырать. Иртнӗ эрнере республикӑра монохуласене аталантаракан фонд делегацийӗ пулнӑ. Вӗсем Канаш тата Сӗнтӗрвӑрри хулинчи предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Канаш монохуласене аталантармалли программӑна кӗнӗ ӗнтӗ. Ларура унта промышленноҫ паркӗ ҫӗклессине сӳтсе явнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче шӑматкун ҫил-тӑвӑл алхаснӑ. Шел те, Чӑваш Республикинчи хӑш-пӗр яла та шар кӑтартнӑ вӑл. Уйрӑмах Канаш тата Елчӗк районӗсенче тӑкак пысӑк. Ҫил секундна 30 метр таран хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. 28 кил, сакӑр социаллӑ объект, пилӗк нумай хваттерлӗ ҫурт шар курнӑ. Социаллӑ объектсене илес пулсан пуринчен ытла Канашри педагогика колледжӗ арканнӑ. 400 метр ҫурт тӑррине илсе кайнӑ. Сакӑрвунӑ ялта ҫутӑ сӳннӗ, 31 бригада пурӗ 150 ҫын ӗҫе тухнӑ. Паян ир тӗлне ҫутӑсӑр виҫӗ ял ҫеҫ юлнӑ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес кунсенче юр ҫума тата ҫулсем пӑрланма пултараҫҫӗ. Паян вӗрентекен кунӗ. Пирӗн ҫӗршывра учительсен кунне ҫула яхӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни шкулта класра салам сӑмахӗсем янӑраҫҫӗ. Чи пултаруллисене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин саламларӗ. хушшинче ирттернӗ вӑхӑт кашни ҫыннӑн асӗнче яланлӑха юлать. Вӗрентекен ача шӑпине ҫав тери вӑйлӑ витӗм кӳрет. Ҫын хушшинче мӗнле тытнинчен пуҫласа пулас професси суйласси таранах. Республикӑра 11 пин вӗрентекен ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлет. Бюджет укҫин пысӑк пайӗ те вӗрентӳ тытӑмне аталантарма тӑкакланать. Вӗрентекенсемпе ачасем тӑрӑшнипе чӑваш шкулӗсем Раҫҫейри чи лайӑх шкулсен йышне кӗреҫҫӗ. Уявра хӑйсен ӗҫне чунне парса пурнӑҫлакансем наградӑсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Патӑрьелри пӗрремӗш вӑтам шкулӑн вӗрентекенӗ Альбина Майрина та пулчӗ. Вӑл текех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ. Пулас профессине шӑпах хӑйӗн вӗрентекенӗн витӗмӗпе суйланине пытармасть вӑл. Ачан вӗренмелле, кӗнекепе ӗҫлеме, хӑйне валли лайӑххине шыраса тупма, вуласа, а мӗншӗн ҫак герой ҫакӑн пек тӑвать-ха вӑл? Пурнӑҫра ведь лайӑх калаҫакан ҫын нумай йӗри-тавра, а сӑмахӗ хыҫӗнче мӗскер ун? Ырӑ ҫын-и вӑл, усал ҫын-и вӑл? Вот пӑхса ҫавна вӗрентме тӑрӑшап ачасене. Шкулта ӗҫлеме интереслӗ, интереслӗ, чӑнах та. Эп хам ҫав туйӑма хам ӑшра туятӑп. Шкула килччӗр ҫамрӑксем. Кӗтетпӗр эпир вӗсене. Вӗрентекенсем хӑйсен пултарулӑхне аталантарма та май тупаҫҫӗ. Учительсем хушшинче йӗркеленӗ хор конкурсӗн финалӗ иртрӗ ҫак кун. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекенсемпе вӗренекенсем те ҫак куна хӑйне евӗр паллӑ турӗҫ. Уяв музыка пире ҫыхӑнтарчӗ девизпа иртет кунта. Здравствуйте, доброе утро! С праздником! Ҫак ҫутӑ та илемлӗ куна гимназире ӑс пухакансем пӗтӗм чунтан кӗтни сисӗнет. Юратнӑ вӗрентекенсене ачасем ир-ирех салам сӑмахӗсемпе тата йӑл кулӑпа кӗтсе илчӗҫ. Кашнинех чӗрӗ чечексем парнелесе савӑнтарчӗҫ. Талантлӑ ҫын пуринчен те пултаруллӑ тесе ахальтен каламан. Тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекенсем ҫак кун пухӑннисене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗҫ. Анлӑ тавракурӑмлӑ, хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекен учительсем паян чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пулса тӑчӗҫ. Вырӑс тата ют халӑх юррисене шӑрантарса пурин кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗҫ. Ачасем вара, вӗсен учителӗсем, артистсенчен пӗрре те кая мар, кашниех хӑйне евӗр маттур пулнине палӑртрӗҫ. Музыка нас связала, тайною нашей стала. Всем уговорам твержу я в ответ. Нас не разлучат, нет. Пирӗн республикӑра вӗрентӳ тытӑмӗнче 11 пин педагог тӑрӑшать. Вӗсенчен кашниех хӑйне шеллемесӗр ачасен пӗлӗвне ҫӳллӗрех шая ҫӗклессишӗн ӗҫлет. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уяв умӗн Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире пулчӗ. Ачасем юратакан, ӗҫтешсем хисеплекен вӗрентекенрен ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне ыйтса пӗлчӗҫ. Юрий Михайлов 29 ҫул ачасене информатикӑна туптама пулӑшать. Вӑл тӑрӑшнипе 4000 ытла ҫамрӑк ҫак ӑсталӑхӑн тӗп ӑнлавӗсене ӑнкарса илнӗ. Йывӑр алгоритмсене ансат чӗлхепе ӑнлантарать вӑл. Шӑпах ҫак ен кашни вӗрентекенре пулмалла тесе шутлать вӑл. Ҫамрӑксене ҫирӗплӗхе, тирпейлӗхе, тимлӗхе, хӑй ертсе пыракан предмета юратма вӗрентет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – компьютер вӑхӑта илекен хатӗр мар, усӑ кӳрекен техника пулнине ӑша хывтарасси. Информатика енӗпе вӑл ачасене кӑна мар, ҫаплах пире, педагогсене, учительсене те вӗрентет. Мӗншӗн тесен халӗ ҫӗнӗ информациллӗ технологисем аталаннӑ май ыйтусем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӑл хӑш вӑхӑтра та мӗнле йывӑр ыйту пулсассӑн та пулӑшма тӑрӑшать пире. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире Юрий Михайлов 2007 ҫултанпа тӑрӑшать. Вӑл ҫине тӑнипе республикӑра электронлӑ журналпа усӑ курма пуҫланӑ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн тӗпренчӗкӗн ҫитӗнӗвӗсене сӑнама пултарать. Тестсен вӑхӑтӗнче вара ачасен пӗлӗвне вӗрентекен мар, компьютер хак парать. Юрий Михайлов ҫак ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмасть. Вӑл малалла та хӑй шутласа кӑларнӑ методикӑсене лайӑхлатса информатика урокӗсене татах та курӑмлӑ тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров. Ҫичӗ хут илтиччен пӗрре курмалла. Ҫакӑ дизайн пирки каванӑнах туйӑнать. Ӳнер музейӗнче Шупашкар 15 дизайн, архитектура тата декораципе ӗҫлев ӳнерӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫей, Дани, Израиль, Канада, Беларуҫ тата Польша художникӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал курава Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине тата литература ҫулталӑкӗ пулнине халалланӑ. Уява ялти каникул тум пуххи уҫрӗ. Коллекцинчи сурпансем асаннепе кукамай тӗртнӗ сурпансем. Зинаида Маштанова модельер сӑмахӗсем тӑрӑх паянхи ӗлкесене авалхи эрешсемпе пӗрлештерме пӗртте йывӑр мар. Тӗнче ҫӑлтӑрӗсем те ҫак юхӑма ырлаҫҫӗ. Сцена ҫине час-часах тӗрӗллӗ тумсемпе тухнине курма пулать. Вӑл шутра чӑваш артисчӗсем те. Паян дизайн мӗн пур тытӑмра, плакатсемпе инсталляцисенчен пуҫласа кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан ӑслӑ япаласем таранах. Унччен илем тӗнчене ҫӑлать тенӗ пулсан, халӗ дизайн тӗнчене ҫӑлать теме пулать, палӑртать дизайнерсен пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Сергей Михайлов. Шӑпах дизайн илемлӗ ҫеҫ мар, хӑтлӑ япаласем тума май парать. Темӑна шырас пулать. Темӑна шыраса тупсан та нумай шухӑшламалла, ӑна мӗнле кӑтартса памалла-ха тесе. Ҫавӑнпа та нумай вариантсем тӑватӑн. Халь ман пур-ха ӗнтӗ темиҫе тема та пур. Карикатура тӑвасси. Экспозицисенче Раҫҫей виҫҫӗмӗш ҫул-йӗр, Ылтӑн пыйтӑ, дизайн хушас дебют конкурссен ҫӗнтерӳҫисен ӗҫӗсем, поэзи хушас дизайн плакатсен куравне хутшӑнакансем Михаил Лермонтовпа Владимир Маяковский юбилейӗсене халалланӑ ӗҫӗсене тӑратнӑ. Йӗркелӳҫӗсем курава пулас дизайнерсем, аслӑ шкул студенчӗсем хутшӑннишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Художниксем вара вӗсен ӗҫӗсем паллӑ дизайнерсен хайлавӗсем хушшинче те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннине палӑртаҫҫӗ. Куравсемпе конкурссене шӑпах вӗсене хавхалантарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ те. Пӗрлехи тӗлпулусем ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратаҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ плакатсем пӗтӗм тӗнчери паллӑ авторсен Владимир Чайков, Алдинсем илсе килнӗ кунта пире ярса панӑ плакатсем. Вӗсем питӗ плакатсем 70 ҫул ҫӗнтерӗве палӑртнӑ и литература ҫулне. Ҫавӑнпа кунта питӗ пӑхмалли япаласем нумай. Паллӑ дизайнерсем, художниксен ӗҫӗсем. Ҫавӑнпа пурне те кунта ҫамрӑксем питӗ нумай курас килет. Вӗсем валли тӑватпӑр эпир ку курава. Курав юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Мария Леончик, Игорь Зверев. Канмалли кунсенче утмалли кун иртрӗ. Асӑннӑ спортпа сывлӑх уявне юпа уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунӗнче 1991-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Пурӗ акцие 150 ҫӗршывран 12 миллион ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шупашкарти кӳлемӗш хӗррине те пин ҫурӑ ҫын тулли кӑмӑлпа тухрӗ. Ирхи вунӑ сехет тӗлне кӳлемӗш хӗррине пур ӳсӗмри ҫын пуҫтарӑнчӗ. Студентсемпе предприятисемпе организацисен ӗҫченӗсем, шкул ачисемпе тӳре-шара. Ҫак уява халӑхсем хушшинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Шӑп 25 ҫул каялла пуҫласа пирӗн хулара паллӑ тума тытӑннӑ та ӑна. Паллах, ҫакӑ ӑнсӑртран пулман. Пирӗн республика халӑх хушшинче спорта сарас енӗпе ытти регионсем хушшинче малтисен ретӗнче. Кунтах Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем те час-часах ирттереҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ спортсменсем вара тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе Чӑваш Республикин чысне ҫӳллӗ шая ҫӗклеҫҫӗ. Утнине тухтӑрсем те ырлаҫҫӗ, профилактика тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ чир-чӗртен те самӑрса каясран та пулӑшать. Туяпа утни те питӗ усӑллӑ. Ӑна Финлянди ҫӗршывӗнче шутласа кӑларнӑ. Малтанах йӗлтӗрҫӗсем ҫуллахи вӑхӑтра ҫак мелпе утса тренировкӑсем ирттернӗ, халӗ вара ку тӗнчипе паллӑ спорт тӗсӗ пулса тӑнӑ. Патакпа утассин те эпир уже 5 ҫул утатпӑр. Малтан йывӑрччӗ, аван марччӗ ҫынсен умӗнче. Халь вот, ну, пӗр ҫур ҫултан те йӗркеллӗ утма пуҫларӑмӑр. Халь 5 ҫул утатпӑр. Сывлама ҫӑмӑл. Ҫуран хӑпарма пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш этажи ним те мар хӑпаратпӑр ӗнтӗ ҫӳлелле. Ҫавӑн пекех утни спортӑн чи меллӗ тӗсӗсенчен пӗри шутланать. Кунта хаклӑ тум та, ятарлӑ вырӑн та кирлӗ мар. Кӑмӑл пурри ҫителӗклӗ. Ҫак кунах Шупашкарта тухтӑрпа пӗрле уҫӑлса ҫӳретпӗр акци иртрӗ. Дистанцие парӑнтаракансем тухтӑрсем патне пырса калаҫма, сӗнӳ-канаш илме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Шупашкарти пӑр керменӗ вӑхӑтлӑха ташӑ ҫуртне ҫаврӑнчӗ. Кунта бал ташшисен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта 20 ытла хуларан ташӑҫсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ташла пӗлмен ҫынна атӑ хӗснӗ теҫҫӗ халӑхра. Ку ачасем пирки ун пек калаймӑн паллах. Вӗсем темле пушмак тӑхӑнсан та бал ташшисенче ҫаврӑнма пултараҫҫӗ. Паркет ҫинче вара кӗпепе прическа кӑна мар, тӳрӗ ҫурӑмпа хаваслӑ йӑл-кулӑ, кӑсӑклӑ хускану кирлӗ. Ӑмӑрту чи пӗчӗккисенчен пуҫланчӗ. Ирхине суйлав тапхӑрӗ, каҫалапа тин финал. Пермьран килнӗ Александрпа Амелия тӑхӑр ҫулта ҫеҫ пулин те кун пек марафонсене хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Арҫын ача кунта хӑйӗн аппӑшӗ хыҫҫӑн килме кӑмӑл тунӑ. Ачасем паркет ҫинче ташланӑ вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ вӗсемшӗн айккинче пӑшӑрханса тӑрать. Кашни турниршӑн нумай тӑкакланма тивет-ҫке вӗсен. Ятарлӑ тренировкӑсемпе костюмсем, пушмак йӳнӗ мар. Унсӑр пуҫне вара ачасем ӑмӑртусенче питӗ пӑлханаҫҫӗ. Республикӑра кун пек тупӑшу 16-мӗш хут иртет. Чӑваш ташӑҫисем те паркет ҫинче хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартрӗҫ. Вӗсемех час-часах ҫӗршыв чысне те хӳтӗлеҫҫӗ. Ташӑ фести вырсарникун каҫхине ҫеҫ вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Малалла ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклес текенсем валли усӑллӑ информаци. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. 2 метр сарлакӑш кирпӗч стенана 17 сантиметр сэндвич-панель улӑштарать. «Сарыкострой» компани унран кӗске хушӑра ҫурт, гараж, дача, склад, лавкка, офис, кемпинг е ҫул хӗрринчи кафе туса пама пултарать. Фирма ку енӗпе сирӗн кирек мӗнле ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Канада технологийӗпе тунӑ СИП-панельсем каркас ҫуртсенчен тӑватӑ хут ҫирӗпрех, кирпӗч тата бетонран сакӑр хут ӑшӑрах. Ҫулталӑк ҫурӑра «Сарыкострой» Шупашкарта 18 ҫурт тунӑ. Хӑшӗ-пӗрне сайдингпа сырнӑ, теприсене кирпӗчпе. Ку клиентсен кӑмӑлӗ. Хӑшӗ-пӗри кун пек ҫуртра шӑши ӗрчесрен хӑрать. Компани ку енӗпе гаранти парать. Кашни шӑшишӗн 20 пин пама хатӗр теҫҫӗ вӗсем. Кун пек ҫуртра шартлама сивӗсенче те ӑшӑ та хӑтлӑ. Ӑна 20 хут хӑвӑртрах ҫӗклеме май килет. Пахалӑха пачах витӗм кӳмест ку. Кирпӗч ҫуртпа танлаштарсан строительство 30-40% йӳнерех кайса ларать. Коммуналлӑ тӑкаксем вара самай пӗчӗкрех пулӗҫ. Ӑшӑ ҫеҫ пилӗк-ултӑ хут йӳнерех. Юлашки вӑхӑтра коммуналлӑ пулӑшу пӗрмай хакланнине шута илсен ҫурт тума тӑкакланӑ укҫа вунӑ ҫултах таврӑнать. Тамара Иванова акӑ ҫакна туйнӑ ӗнтӗ. СИП-панельсенчен икӗ хутлӑ ҫурт ҫӗкленӗ вӑл. Хальлӗхе иккӗмӗш хутра ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗнче юсав. Ҫуртра вара вӗри, сивӗ шыв, ӑшӑ йӑлтах пур. Кунта эпир шӑп ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ. Ун чухне ҫурт кӑшкарӗ ҫеҫчӗ-ха. Халӗ вара унӑн тулаш илемӗпе ҫеҫ мар, шалти хӑтлӑхӗпе те киленме май пур.